vinaka qasenivuli. Sa totoka na nomu vakasaqa. O, vinaka vakalevu. A, na cava qo? Ni weleti. Hawaiian pop, e? Na Hawaiian pop. Na neitou. Me vinaka. O, drau lako ga me drau mai volivoli tale. Isa. Totoka. Vinaka vakalevu sara. Sure, no worries, no worries. Thank you. Yeah. We just came to visit my dad, e tu mate tiko. So I'm just here for a week. I came with my daughter. Na luvequ sa takoso vaya. Au vaqo daru gade tu mada i Nausori. Io. It's nice, e? Daru vuki vaqo. Hi. Yeah, nice to meet you. Thank you for helping Dad. Yeah, thank you. This, he spent like almost 3 hours with me in the market today already. Oh, vinaka. Good, my, okay. Yeah. One, two, three, and. E, vinaka vakalevu. Qai loloma sara vei Mrs Vita. Io, okay. All right, moce, naka. Maleka na uvi. Bula. Bula, bula, qo na makete. Makete Nausori. Cucumber 2 na dola. Ia. Baigani, sa maleka na ota. Ni bula, ni bula na veiwekani. Qo na makete Nausori. Makete. Tilo, tilo. Tilo, tilo. Totoka na volivolitaki, dou bula vinaka. Qo na makete Nausori, na bini 2 na dola. Ni gole mai. Nausori market. Bula. Bean curd. Oh, nice. Rourou. Lakari. Oh, maleka. Na ginger. Tavioka, kumala, dou bula na tiko mai Viti. Oh, sa maleka na kumala. Wow. Io. Totoka, ra vica tu dua na taga. Oh, sa dina. Wow, qori kumala sara mai vei? Oi, oi, sa tiko vinaka. Wow. Right, ni marama ni vei? Oi, koro cava mai Tasiri? Oi, o keirau pasi sara ga mai Waitolu qo, keirau lako sara mai Namosi. Keirau sura bale mai takoso mai Naqali. Io, io. Oi, okay, digitaka mada ga mai dua, koya, koya, koya taka i muri, qori. Io. Awa, awa. Bula. Tiko na bisau, e? Ia. Dala yani. Dala yani. Totoka, isa. Vinaka vakalevu sara Kumala. Ia. Sa donu, kalougata na volivolitaki. Ia, naka, ia, naka. Ia, sa donu, noqu bau tale mai. Vadonu. Chila, chila, chila. Ia. O, e bula, bula, ia, donu. O, donu. Oi. Ena mosi koro? E toka levu era. O. Oi, vinaka. Donu. Vinaka vakalevu, ia, vadonu. Vinaka vakalevu. Vinaka na vakarorogo mai, ia. Ni yadra. Toso ga qo na volivolitaki. Ia. Yadra. Ia, raica mada na vanua e volitaki tiko kina na senikau. O rau cei? E? Wili! O, dou bula, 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 masta. Isa. Bula vinaka, bula vinaka. O takoso mai o mera wai loma, o takoso mai muri. I tuba. Isa. Vacava tiko na volivolitaki? Ni bula, bula. Qai maleka na volivolitaki tiko na gole, lagilagi. O, isa. Mi sega vata toso vinaka tiko vamalua. Ni ko sa dau caka wreath o koya, e? Na wreath na, isa. Wreath. Ni sa tiko ga na nomu client, sa koya sara ga ya, e? Na noqu rau tiko mai na koro. Vakadoki sara o nomu ex-schoolmate. O Neitu Valevu. E keitou na lako ni raici Rokobati ni draiva na lori. Keitou vakadoki koya sara, keitou veitaba sara na nona lika nodrau na veibuli, keitou sota vakamamaca tu tauni. Qori sara ga. Lai pick-taki sara mai. Pick-taki sara mai Vuniyasu, lai biu sara na mosi koro. Bulabula, bulabula o koya. E vakatoka na cauravou na nona ivukivuki, e? Keitou lako sara lai caka dua na kava barrel na noa. O Lilitu Tatalilai ko sa leqa. Na luvena yalewa e me lai vuli Australia. Io. Sa dua na ka na toso, e? Ira na gone ra sa tu qo sa, io. Sa sega ni vaka i liu, vaka me ra lai vuli valagi me dredre, e? Sa ra lelevu sara ga sa ra lako, io. Ua, vivi ko koya. Bula! Mwah! I see you doing something. Yeah! Talking. Sa vamaroko. Sa tiko na bag. Wow! Okay.